Kan hramthawk zan in atu a donghnak ni tiang Pathian nih Pathian a sinak a thlarau in a fale kan sinah ai langh caah Bawipa min thiang thang si ko seh. Le lawmhnak bia tawite kan chim ka duh le Pathian dawtmi Khrihfabu ah Pathian nih luhnak innka a on piak i a ka luhtertu Pathian le khuakhan laireltu pastor upa member nan zate nan cungah kai lawm tuk. Cun member nan zate zong Jesuh Khrih min in kan theih hna. Le minung ka si caah hin hi vialte bia ka chim tikah Ngeih a nuam deuh lomi nan lung an fahtermi hna ka chim sual ahcun Bawipa Pathian min rak ka ngaithiam u ti kha kan nawl hna. Kei cu Pathian zaangfahnak in vancung pennak thawngṭha Jesuh nih a chimmi cawnpiaknak a chimmi ka si caah mi lungfahter pakhat ka duh lo. A thianghlimmi thawngṭha lawng chim ka duh. Cun evangelist le mi sawmli mi pawl zong nih khin an ka ton lengmang tikah Pulpit cungah aho lung hmanh nan fahter hna lai lo mu. Evangelist pawl kan i palh tuk caah hin Pathian a kan hmang ko nain biapit kan pale tiang nih kan hmuh ning pi thil hmuh khawh lo le mifim lo kan ruah lengmang mi hi kei cu ka duh hrim lo ee tiah ka ti tawn. Le cucaah cun ka palhnak nan ngaihthiam lai timi hi kan nawl hna cun tikah chairman le vice chairman mu parpa le A mipa soi ko le cu mah kha nan ka ṭhatkhia nan ka zoh khenmi cungah kai lawm tuk. Bawipa hi va mui khawh zong si lo, va tongh khawh zong si lo. Pathian sal le kan zohkhenhtu hi Bawipa nan zohkhenh a si. Hi rawl hrawn awkah nan ka kawh, nan ka lut chuahter, nan kip ah laksawng nan ka pek. Bawipa hi tangka fakhat zong pe awk ṭha lo. Minung hawi cung i sifak ngakṭah hna le santlai lo hna le Pathian min hman hna cung tumi kha Bawipa cu a tla dihmi si. Zong ka van chim ka duh cun kei hi vancung pennak thawngṭha hi atu bantuk hin Christmas tiang hi kai din lai lo. Zarh khat te zong kai din lai lo. Hiti hin atu ka kal lai ka kal peng ko lai caah khan atu cu Pathian nih a kan tonter cang caah thla rak cam piak ve u. Ka caah thinlung fak in thla cammi Bawipa nih cawn piak hna lai. Zeiruang tiah Pathian hmanmi kan si. Cun keimah zong nih thla kan cam piak hna lai. I kei ti kan ti tuk a ngeih nuam lai lo nain ka chim duhmi cu Pathian a ṭih lomi duh paoh ummi voi zakhat thla nan cammi nakin voi khat thla cammi Bawipa nih thei deuh ti tawn. Cun nan ca voi khat thla ka cammi hi Bawipa nih a theih ma. Le tutan ah kan cawnmi vialte khi nan theih caah khan atu nan mah lawmnak nih nan van chim cun Pathian bia nan ngeih in ka zoh Thiang Thlarau nih rian ka ṭuan lo ti ning ka zoh peng tikah Bawipa nih rian a ṭuanmi vialte kha nannih zong nih tuah taktak mu rawl kong kan chim kul taktak bupi rawlulnak zong nih caan lo rak that u law cawnpiaktu te kha rawl lei a ti khomi ka rak sawm hna law mu ka kan bupi rawlnak in rak tuah colh u ti bantuk mu cun follow up zong kha pastor nih chiat pulpit cungah cawnpiak hna lai cun Bible carel kong kan cah hna Bible ca nan rel hrim lai Bible ca rel lomi zultu cu nan ṭhang lo lai thlacam nan huam lo cu zeitihmanh nan ngah lo thuak nan kal ko lai nan Khrihfabu kan dawt tuk hna cun kan Khrihfabu kong zong tawite tette ka khan cang hna Zeiruang ah dah kan Khrihfabu khi evangelist minthang panga kan chuah? Nu upa le Khrihfa upa kan nu le pawl member rawl kan ulh tuk caah si. Rawl ulh taktakmi Khrihfabu kan si caah. Sailo le pa Seba Chaming le Sia Lian kei mu adang he pastor tiba an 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 tum ni kan thei ko Bawipa nih kan zang. Khrihfabu pakhat lawng ah zei ruang ah hi vialte hi evangelist sawh man si lo Pathian minthang nan chuah khawh an ti tikah rawl kan tuk caah si ka ti. Ti lawng dah ka chim. Nannih zong hi hi kan fanu le pawl hna hi evangelist minthang, pastor minthang, cun cawnnak lei zong ah mu a puipui in thluachuah mu na si nan duh cun kha hlan nan thlacam mi hna a let tam tuk nan cam. Kan nih Khrihfabu ka keimah nih ka buai hna lio cun zeitik hmanh ah zarh khat te zong kan tlolh kum li cheu kum nga cu Zarhteni paohpaoh ah khan keimah kha ka ṭang tuk ve caah tikah cun cun hi hruaitu nih khan ti hechet ti a sawm zong kan hau mi cu mi zuar khan va cam hau bia kan zong cam hau khata khan nan tuah si ahcun Pathian thlarau cu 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 caan cu mak palai mu khata khan van chim ka duh le tu chun ah hin chim ding a tampi le zeiset me ka chim nga ti awk an ro kai kal lo Khrihfabu pi ṭhanchoternak maw ka chim lai ka ti ka hngal lo sihmanhsehlaw hiti chairman he kan van i chawh le program cu thinlung a rami le sermon ti kan i mi ti kan fon tawn lai i minung cu aho na thiam cen kan chuak lo i cawn hau ka ti kha mu le tahchunhnak kan lak piak lengmang hna ve minung hi pian cu nan piang thar hen ta pulpit cungah cun nan i dawh rilmal mi te dawh a hauh taktak nak zawn hmun i mi ngeihthiam hauhnak ah nan i dawh kho lo. Toidor hauhnak nan i toidor kho lo nan i dawh. Pangpar ai dawh tukmi lily pangpar kung cu thingkung tang i a par zong ai dawh. Khi ek lak ah khin a keuh zong ai dawh a par ah cun. Tuchan zumtu hi pulpit zong ai dawh ngai bantuk kan kan um ko necktie suit kan ko nai. A herh taktak nak zawn nupi le hmai kan i dawh kho lo. Meeting tuah mi nih thiam ah kan i ngaithiam ko. Zeitin dah mini bank kan zoh le pian thar an ṭih cang si ma cu? Khrihfa kan sinak hi Khrih muisam a dawhtertu a si dingmi kha a mui kan chiattermi cu. Kha tahchunhnak ka chim cang kha. Hi tahchunhnak bia mu. Hi ka kan pastor hi a pal lo ah nge thiam hau maw? Ti dah nge thiam tung lo pal lo ahcun. A pal lo ah nge thiam hau. Cu hmanh ah a palhnak a fak mi zawn ah khan nge thiam hau cu. Asiah pastor nih hin teh member hi nan pal lo ahcun ngaihthiam hau lo nan palh tuk tikah khan ngaihthiam tuk hau. Na nupi a palh lo cun ngaihthiam hau lo a palh lo ngaihthiam hau. Thluachuah mu na duh maw? Hi vawlei ah hin phundang ruat hlah ka chimmi thawngṭha bantuk chimmi na theih bal lai lo. Bawipa nih kan phut Bawipa nih kan phurhter mi thawngṭha ai lo ci lu cu. Na va hi a ṭhat a palh lawng a dawh ngaihthiam hau cu cu hmanh ah hiti ti a palh ahcun ngaihthiam hau cu na thinlung zong an khuai dih tu lungfahnak an neihter an dong ngaihthiam cu chin hau cu ka nanmah Khrihfabu ah hin mu ngaihthiam nun nan nei bak lo ti a fiannak cu bia ka chim poah ah dawh ngaihthiam nun kong rat kan chaw bia nawl peng hna na ti sual la aw Ti dawh an lungfian kho lo. A cheu cu tulai kan man chim cu mu ka ni kan far zong nih sia chu maw na phungchim ka tlaihchan tuk i YouTube ah hin angki ṭial te necktie nak te nai ei mi kha voi 20 le voi 8 te ngei cang timi hna cu thleng lo khi no a kawl har ka ti le na angki kai kar kan voi khat ngeihnak in voi nga nge a chuah cho cu Ah, Mathai ngan puruk a so Mathai ngan puruk lawng te hna khi mu voi 20 tiang va chuah man a dang rel duh hlah an li ti la so ma voi khat rel le ta khuma pa man nun pi tung le san ta tutan cawnpiak na a chat khawh ti ka kha tu ah nan i sek a cheu cu lak nan thla ka rak rak pawl rak ngai than na nun an thlen lan lo ti rak ngai mu ka bantuk na tuah sin chuan so ko lai na nun reng bi ti lai cucaah tlangtar bantuk in van chim ka duhmi cu nannih cu vawlei ceunak nan si tlang cungah tlakmi khua cu zeihmanh nih a phen kho lo Matthai ngan panga relnak 14 ah ahohmanh nih meifar an van tikah kho an khu bal lo meifar vannak lung cung tu an chiah i an chiah tawn i ti innchung i a ummi vialte a ceuh dih ti zumtu hna kan i dawhnak hi pulpit lawng a si. Vawlei ceunak tlang cungah tlakmi khua cu kuar zong in a lang, thlaawng hei zong a lang, morsum zong zong lang cu aw. Kuar i tlakmi khua cu a lang o ai ve kha tu o he ve ah a par par chim le ai ve cu a lang tak lo cu. Ka ngak atu cu tlang par ah khan na van chial cang mu. Ai ve cu ah ka lungthli ka ngah chileu i kan tuk zin khua tlak ko ha a kal ka tiva mui chu tilen na kal ko lo put kin chu lo kum ka tlak kum sri a dol hau ko facang a vui lo chu zang fa te kan sa pathian a tu chim man a man choi ti ka chu a khua rup in ai ve Dallas a tam khung course ka zong kin kan ma seminar kan nei chu zat nili chu chu le zan thong rak chim na Kan nih IVC fak tuk hi ka ram ah duh ur tlong. Pathian ka herh ve kun peng. Mi ngai thiam hna toi do nu le va do chungkhar do Khrihfabu ti ngaihchiat ter ti ka chim hna. Cucaah nan Khrihfabu te hi Bawipa nih dawt hna caah minung pakhat lungfah ka zong siam hna. Palh tikah le ngai thiam. Thluachuah nan hmuh lai. Nan fale chan tiang thluachuah nan hmuh lai. Tuchan zumtu hi kan duh ko kan zat cu kan hmu lo. Cun hi vaya nan nih cu meeting tuahnak zongah eh ani nu apa ani pa mi lungfah kan duh lo ta ai te to ngaihthiam nan ding cu tak cu a nan nupi le hmai na ihkhun cung zong in dawh hau cu dawh timi cu mu hmurka thinlung tuahsernak si lo maw na fale zong nih na Pathian zumh ning kha an hmuh hau cu si lo maw kha ca khan mah ka kong kan chun ah hin chim ka duhmi tla cu si sihmanhsehlaw mah kha ka kal hlan tiah chim ding a tam tuk caah khan Bawipa nih caan a rem ti si le innka kan on piak si le ka ra ṭhan te lai i cun ka ca kan duhmi hna cu kan fale hi kan fale pawl cawnpiaktu ding khamhnak thawngṭha special bak in ra a chim ding kha cungah thiang thlarau le a hmanmi hna atu Sailo te Levi te dangdang pawl khi mu khi khi sawm nan duh hna tikah atu meeting tuah cio kum dih tikah tu pakhat man na ngah hna lo ziruangah mirang holh pak in khamhnak thawngṭha chim hi an tlawm tuk rih caah an i manh lo tuk an zaki cun evangelist zong kan tampi kan tam tuk lo caah American ah hin Kawlram ta ti le a cheu cu ca an duh ti lo a ruang cu hi ka le sining bak nan thei lo ke family problem vialte ti lo ka ka an thei lo tikah khan a pathian bia lawng kha kan ti bantuk si tikah khan an sawm tuk ti hna lo le kanmah zong ah tahchunhnak ah hi ka American ram ah hin evangelist cu Europe ah an um lo Australia pathum lawng an um leika le ngai ngai nih van sawm ti khan tong ve tuk rih lo tikah hi ka ummi evangelist na duh deuhmi khi sawm na duh si ahcun khi si tiah January thla in meeting tuah hlah kum a dih hlan na tuah hau cu tlolh lo na duh ahcun aw keimah santlai lo man daw kum khat ah Khrihfabu hlei kuat in a thiamnak cu tuak lo tam ning mu zero an i man cio lo an i man cio lo so kha ca khan tuante meeting nan tuah dingmi zong kha idea bantuk mu cheuh kan duh hna hi pa hi nu cu tlon bak hlah ning ti nan duhmi kha cucaah cun tu chu in ka chim duhmi kha chim hmasat ko tlawmpal te ve mai chi bantuk nan Khrihfabu dawtnak in chim ka duhmi cu biakinn na kal tikah hin i ralring cu ka in na va kal tikah cun zeidah kaa cawn khawh lai timi kha ka ruat deuh tiah phungchimtu a ngan panga a mi pakhat ah kan hung le chim duhmi cu tahchunhnak ka lak tawn ṭheumi cu nungak nu pakhat cu khamnak a co ko nain worship zong a hruai ko nain Pathian biathli zong a thei ko nain vancung pennak atu i Jesuh nih Matthai, Mark, Luke, John a kan cawnpiakmi hi a pemh ve lo caah a pastor ah sinah kal ti si. Ka pastor pa kei cu pum ka zuam ti lo. Kan Khrihfabu ka zoh tikah ahohmanh mi ṭha um lo. Mi kong ce le ceihphai lawng te nan um dih ma hi kei ka huam ti lo. Pastor pa nih timi cu kha ka fa hrai wala tuah ti tidinnak hrai khi hrai la ter i ti wala ti ti kha a ruan piak a khat dengmang ruan ca pastor nih khan inn leng ah bawhrong minung tampi lio ah khan ka kan vai chok biakinn vel ve he vel lo ka sin a rak rat pi ṭhan ti hi na thli lai lo mu ti Elaw ti le ti cu thlet lo cu ai zuam i pastor pa bia cu ngei ca thli lo ding tein a vun ve lengmang cika chuah tikah ti na a thli maw ti a thli bak lo ti aho dah na pawngkam rora ai chukmi vialte bia kan pawng bia kan i ti ummi vialte hi mi zeidah na hmumi hna si ka hmu hna lo ti zei na hmu hna lo ti tikah ka zoh hna lo ti lo ka zoh chim duhmi cu biakinn na kal tikah i ralring aho sualnak zoh ah na ra Aho tlamtlin lo nak hmu nai tim pastor mo evangelist tirai hruaitu mo Khrihfa pa manu pa mo dah zoh nai tim Pathian bia kan rak ah hin pulpit cungah ka chim tuk cang ka pulpit cung zong aho lung an fa tak lo meeting zong ah dir riang ma pakhat in fa tak tu la ani lung in fa tak na duh mo duh la ka chim mi kha na ne ko kha Na mitthli tla lak in ṭhuat zong ngaithiam ko hna caah vancung thluachuah cu hong lung lai ti na theih khawh lo. Kham khawh lomi thluachuah hong lung lai. Minung pahra mai nih thlak lai, lettu na la a za mai bak len choi la kha. Cu hriamnam te cu Bawipa nih a pemter cu kei zong malik te bal. Zei cik cik te cu zuan te kho kun kan sa. Kha cucun a innpa a dawmi nih cun a innpa cungah ṭhatlonak tuah bal lo tiah kan cawn cang kha. Cucu cucaah nawlbia tling te zulh cu dawt hi a si ko ti. Khrih Rom ngan 13 relnak pahra Khrihfabu dawt timi cu Khrihfabu chungah aho ngaihchiatnak hmanh a tuah duh lo ti si cawk. A nupi dawmi pa nih cun kan nupi nih ngaihchiat kan siang bak lo. An ca te tuar tuk an siang. Fa a daw bakmi cu Bible carel lo thlacam lo kan um kho lo. Kuak khai nih lung kan tong lo. Ngaihthiam nun kan nei piak hna, toidor nun kan nei piak hna ruangah kan fa kan dawt tuk hna si te. Thluachuah cu na si kan duh cu. Fa na ka dawt na ti ṭung i mi huat na neih zing dah si ko lai. Na fa na dawt hna lo ka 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 chim ning kha tampi ka chim cang cang tampi man ti lai lo i Khrihfabu a dawmi nih Khrihfabu ngaihchiat a si. Khrihfabu ah maw mi ngeih le chiat tam hna cun Bawipa lawm lai lo. Na cung hrim ai lawm lai lo Bawipa nih an chim hrim caan phan te lai. Cuahcun Bawipa nih rak kan zaangfah seh. Thlarau laksawng hmuh duh ngaingai mi mi nan si kha ka hngalh. Cucaah zeidang zeidang nakin Khrihfabu pi ṭhanchotertu ding laksawng kha duh khun u tiah kan duh hna ti Paul nih. Paul i cakuat tambik a ṭialtu, thawngṭha tambik a chimtu, pafim paza taktak a si. Khual a tlawnnak Khrihfabu ṭhangcho ko lomi tam taktak. Kei zong Khrihfabu tam taktak ka hmu i ka kal i hmu ning a bi deuhmi, sasai thiam deuhmi, thiam lo deuhmi an tong cio. Ka vawlei cung ah phung si ko. Sihmanhsehlaw hetchet kan van au ve tikah mi tampi an hmu ning ai thleng. An lungput ai thleng. Hmu ning sersiam, lungput sersiam timi pawl kong kha YouTube cungah ka chim an thiam um ke ko lai. Ka cun nun cawn timi kan chim lengmang caah holh theih lo zong laksawng comi an um, mizaw damnak zong comi an um, thawng chim thiamnak zong um si. Paul nih timi cu khanak zong khan Khrihfabu pi ṭhanchoternak ding ka duh taktak. A cheu evangelist cu aw ka soi hna bia si lo pem hna na mu. Thawng cu bia chimnak hmanh ah Bawipa nih thluachuah pek ko hna nain mah umnak Khrihfabu ei hong ṭha. Pastor hmanh ai lo mi tam tuk cang. Ka kha sual paw si lo nan nih zong nan lungthiannak caah ding ka chimmi si. Cuticun Pathian nih hmanh hmanh kan rak pek kho ti lo. Van pek cang hnu cun mah pastor hi daw cik. Zakhat ah zakhat nun ka si ko lo caah member vialte nih hin zakhat ah mu an kan dawt tampi an kan dawt kha kha kal. Zakhat he set nun rak nan rak cawng lai. Na lungput nih Bawipa lawmter maw? Na biachimmi nih Bawipa lawmter maw? Na zia nih Bawipa lawmter maw? Na Khrihfabu huai ning nih na nupi na fale huai ning ah Bawipa lawm hnga maw? Timi kha na rak tuaktan lengmang lai. Cun hika hin kan pastor si zongah hruaitu vialte nan si zongah khan mu nu le pa nan si zongah Bawipa ka nupi le ka fale hi zeitindah ka hruai hna la? Hi nupi le fale nih zohchunh awk tlak te nun ka duh caah a hruai zia ka thiam khawh nakhnga van le sertu Pathian hong ka bawm, Thiang Thlarau hong ka bawm tiah thla na cam lai rawl lai cu. Cun Khrihfa pa vialte nih tahchunhnak ah chairman ti ko sih, chairman cu Khrihfabu ah kan hruaitu si cang. Hi Khrih cun pastor mu, hi Khrihfabu na kan pekmi hi zeitindah ka hruai la? Keimah duhning hruai ka hruai phung si lo ca Bible le thlarau le biatak ka hruai khawh nakhnga fimnak rak ka pe. Kai palh sualnak lo ka hmurka ka veng ka thinlung ka veng na ti lai. Israel mi hna nih khan Bawipa kha ruahnak an hal lo ca Bawipa nih sik hna. Jeremiah ngan pahra relnak 21 ah Bawipa kha ruahnak an hal bal lo. Cucaah khuawng an tong lo. An turun cu an i ṭhek dih. Kha hi thawngṭha na theih cang hnu cu kan fale zong siangkai mi nih Bawipa ka kut nih a thiang lo tikah Thiang Thlarau rak ka bawm. Ka thluang nih a thiang lo tikah a fim tukmi Thiang Thlarau rak ka bawm. Keimah hal pengmi Thawng chimmi nan si ahcun ka aw hi Bawipa nangmah nih thluachuah i pek law ka aw theimi vialte na thluachuah co hna seh. Ka kut hi thluachuahnak in pek law ti lengmang hau keimah ka tuah pengmi si. Kha cang khan ka mi hna khaltu cu mihrut minga men an si tiah Israel mi ah Bawipa rak sim hna. Atu kan chan zong ah nan tampi ko lai thei lo ahcun mu. Kan i zuammi tu cu ti zei kan tuah hmanh ah Pathian sal kan si ti langhter kha a si i Hnahnawhnak le harnak le retheihnak kha lungsau thinfual thinfual in kan in hna ti. Korin kuat nih a ngan paruk a hme pali ah Khrihfabu a ṭha tukmi cu a hruai fawi tuk. Nupi le fale a ṭha tukmi hruai fawi tuk sinain hika hin cu hitin ti. Paul nih kan i zuammi cu zei kan tuah hmanh ah hin Pathian sal sal timi cu a duh paoh um kho lo. A bawipa duh ning nun hna. Pathian sal kan si ti langhter a si. Zeiti? Hika hin hnahnawhnak le harnak le retheihnak. Nan Khrihfabu ah A bawipa tukmi vialte kha a bawipa mi le a harmi vialte kha hrial hi a fawimi thim si lo. Hi hmu ning ai lo lomi, khua zong ai lo lomi, cawnnak cawn lonak ai lo lomi vialte hna lakah hin hnahnawhnak le retheihnak le mu luk ui langter a si. Hnahnawhnak le harnak le retheihnak kha lungsau thinfual tein kan ṭah bu pe in hau dong mi unau keimah Khrihfa pastor fale hmanh aw chim ngai tukmi cu a huai lo chim ngai lomi khi daw lungsau miphun zong cu kan i cahawi mi lawng kan cu cudah cun pei Daniel a hlei nih relnak pathum ah Hruaitu fim cu van arfi ceu bantukin an ceu lai i lam dingah mi zapi a hruai hna kha zungzal in zungzal tiang arfi bangin an ceu lai. Ka duh taktak. Innchung ka nu pi pa mi hruaitu ṭha. Toidor ngei thiam lungsau thinfual Khrihfabu hruaitu vialte hna. Nan theipar kha van arfi bantuk a ceu khawhnak ca dingah tutan kan cawnmi vialte kha theih ngeih sawsawh tuah taktak kan zuam. Pathian Pathian caan nan caan lei buang si lo nan caan kha ni rianṭuan tukmi pawl cu nazi chian ti tel Pathian hawikomhnak kan nei cang. A free deuhmi cu nazi pakhat tel Pathian he relationship neihnak caan i komhnak cu caan nak pe Kha bantuk caan na pek ahcun Sian ziak ka chim cang ka te telephone zong hi zei bantuk a tharmi zong cawk lo char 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 na chawk bal lai lo ka zumtu a simi paohpaoh thlarau ti rawl ei lomi Bible carel thlacam hawm lomi cu nan ka lawng na la zei nan si bal Ngaihthiam nu zong nan nei la lo tei nu nan nei la lo nanmah lila kha i veng u law Nanmah zohkhenh awkah Thiang Thlarau nih an pekmi hna tuurun kha ṭha tein zoh zoh hna u. Lamkaltu a ngan pakul rian ko ah nu le pa vialte hna, hruaitu vialte hna, nanmah lila kha ṭha tein i veng u law na biachim na hawng rel na lungput kha ṭha tein. Ngaihthiam nun na nei cang maw? Toidor nun na nei cang maw? Bawipa na ṭih maw na dingfel maw? Bawipa nawl hi na ngai maw? Bawipa na rel thla cang maw? Pathian in pehtlaihnak ah hin khata khan rak kal law Thiang Thlarau nih an pekmi fanu fapa hna nupi hna le si ta seh family ka chim ahcun Khrihfabu kha zohkhenh awkah Bawipa nih an pekmi kha ṭha tein zohkhenh hna. A van chimmi ah khan nangmah lila kha ṭha tein mu i veng law na lungput i veng. Kha Khrihfabu ṭhanchonak kong hi tuchun ah chim kai timmi si lo caah tuchan mi tampi cu Khrihfabu an ṭha an kawl i anmah an ṭha lo. Nangmah na ṭhat hlan lo cu Khrihfabu khika zong a va ṭhial nai hi lo kha. Kanmah kan ṭhat cang hnu cu khoika poah hin kanmah mang Pathian sunparnak lak keimah mun cu kai tinhmi cu Washington DC Maryland i CBMC Khrihfabu khi mi vialte nih theimi American ah si. Hi Khrihfabu a dawhtertu ka si bak lai ka ti ko. Keimah kum ruangah Pathian sunparnak lang bak seh a si le si lo zong ko. Hote Khrihfabu zadu kam bu ka si. CBMC Khrihfabu Chin Mission Church ka si le kan Khrihfabu a dawhter. Nupi le fale ca tuanbia ṭha ṭialtu pa si hau cu ka khan nan zong ti ve lai. Cucaah Bawipa Jesuh Khrih cu tlang cungah ni sawmi le za sawmi rawl hnuah a hung ṭum i Matthai nih panga mi pathum ah mi chambau ka si ti ai hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah vancung pennak cu nanmah ta a si ti. Dawtmi u le nau mi sual palhnak kha zoh len ti lo na zoh len ahcun na re a theih tuk le mah vancung pennak a pe lomi hna nun vancung pennak pemi hna nun cu mi sual palhnak kan ca rak ṭhathnemnak nei lomi kan i buai ti lo kanmah hi ngaihthiam nun kan nei ma lo Bawipa duh ning kan nung ma lo ti lo te kan chim ko cu mi chambaunak le tlan le va tuaktan len ti hlah na phul na ngor la kha na hin ko la lo kha thong an thlak la kha cunak cha cun mi kong ah khan dai tein um ko lo na langhter khawh chung in Khrihfabu Pathian sunparnak khoika rianṭuannak maw ka nak zong langhter kha zuam law atu i mi chambaunak lawng nan hmuhmi cu nanmah ṭhat lo si cang lai. Zeruangah vancung pennak pen hnu cun ti Mi chambaunak zoh ah khan hi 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 kan mi mu chim ko cu mi chambau ka si ti ai nang mi cu ti cu aw. Kan nu nangmah ruang ah kan si ti si lo cu nan pa keimah ruang a si ee. Member vialte nanmah ruang ah ti si lo hruaitu vialte rawlultu a si Pathian autu a si. Tinak hmun ah kan daihnak um cu nan pal ding in dan in tat lo ca thei ko tete. Minu cu nu le va sualnak a tuah lio an van tlei Jesuh sin an chuahpi. Farasi mi pawl nih Jesuh kha Bawipa i nu hi pa he um ti lio ni lio ah kan tlaih. Moses phungbia cun lung in thil an cheh ding a si. Nang zeitin na tuah lai nan ti le tawinak in chim ka duh cang. Nan lakah sualnak ka ngei bal lo timi nih check hmasa u tiah. Minung sualnak kan nei dih caah check ngam nai sai ti lo. A lu le phun i vawlei ca thil karah lo phir an zam viar. Cu man ahcun hruaitu pawl an zam hmasa. Nan Khrihfabu ah hin vancung pennak nan pemmi lo caah lo. A mi sualnak lawnglawng hin nan zoh le nanmah sualnak nan hmu khawh lo cu. Na mi nih na mi ngaihthiam khawh lo cu na sual tuk ti si cang cu. Mi lungfahter a ṭha lo tuk ka ti hna na cei la. Cucu ca cun mi chambau ka si tiah hi mi lawm mi si dah ca kan Khrihfa hi ti kan hi tiang lawng kan si mi hi thla kan cam mi tlawm tuk rih ti kan thei cang. Cu ruangah chambaunak nan theih tikah cun mi chambaunak hmu ti lo na chambaunak lawng lai hmu cang lai. Nan Khrihfabu thla na cam mi a tlawm ning, mi ngaihthiam nan neih lo ning, na thlacamnak mi zawn dam lo khawh ning, na fale man i zohchunh na tla lo khawh ning, na thin tawi khawh ning kha nai hmu chin lengmang lai aho zong na soi ngam ti hna lai lo kha kan soi ngam cio tung hna lo. Jesuh Jesuh cawnpiaknak le mu midang cawnpiaknak ai lo lo. Jesuh cawnpiaknak cu upside down timi kha a cung a tang kalmi cu kha ca khan tuchan zumtu cu mi chambaunak lawnglawng kan hmu kanmah chambaunak kan hmu lo. A cheu cu var chambaunak lawng te hmu mah chambaunak i hmu lo. Nu le pi nupi le tlamtlin lo na hmu mah mah tlamtlin lo na ai hmu pengmi kha Evi le Adam lungput nei pengmi kan si. Vancung pennak pengmi nih mi chambaunak nak lo tuah kanmah lawng te kan tuah tikah kanmah hmang in Pathian sunparnak a lang peng lo cu. A har tukmi problem hi hrial ti hna vawleicung om peng ko lai. Buaibainak nan ton tikah innchung kar family pumpak nan nunnak ah na thinhan lio bia tam tuk in chim hrim hlah. Mifim cu bia tampi chim ti hlah. Ka ti ka han chim. A herh taktak lo a chim an duh lo. Thinhan lio i mui lak, awi lak, kut lak kha bantuk kha a tuahtu na rak si ahcun tuah ti lo dingah thiam thlarau bawm rak hal. Na thin a lian na cik na tan na sam dih ahcun khit a ṭha ding vialte a sung nai rawk dih cang lai. Lungsau thinfual te na hngah zia thiammi le a zoh zia thiammi cu pin lei co ding thluachuah ding kan co ding. A ṭang a hrami cu lunglawmi nan va si dah. Pathian kha nan hmuh lai. A wai wai a cung deuh ta ning si lai ko maw? Oh. A ṭang a hrami cu lunglawmi nan va si dah. Pathian nih aan hnemh hna lai ti. Vancung pennak chung a lut cangmi hna cu aw ngaihthiam nun kan neih lo ah kan ṭap cang. Toidor nun kan neih lo ah Pathian biathli kan theihmi tlawm deuh ah Pathian kan cungah lawm rua lo kan ti ah kan ṭap cang. Kan i ṭai hram mi tangka aa ring tuk tak ve ti pawl a si ve ti lo. Inn lo ṭha si lo. Pathian duhnak kan tu kho lo kan ṭap kan ko cang si tuah man. A kan nemnak cu a kha keimah a ka nemnak in chim ti hi luk santlai lo pa hi minung an tam deuh deuh kara ṭha deuh deuh mifim an tam deuh deuh kara ṭha deuh khuachia an tam deuh deuh kara ṭha deuh zuri sava pawl cawnpiak ah Bawipa nih tampi thlennak a kan tangka ka herh ra fanu va pian fanu va pian ther her anong pian ther kha sawm tu kan her anong a kan sawm kan kalnak ki va ki va thlachuah cho he thlachuah cho a kan netnak he chok sti nan ma level cio nin an net na lai a kan netnak tam tu kan net na la nari ta ai hlam pi ni man Pathian duhnak lawng te si cang ahcun tangka sui ngun chawva phang la Vawleicung thluachuah vialte Bawipa nih lo ni lo. Hi nan pek khawh lonak ruang cu Pathian ca ca nan pekmi tlawm. Pathian nan kawl lo tuk. Chungkhar pumhnak tuah taktak man a huam lomi chungkhar nan rawk dih lai ca. Chungkhar pumhnak zarkhat zan zan sari um hi zan nih kan tu ca. Cu ruah nun a neimi cu lunglawmi nan va si dah. Pathian nih an kammi hna nan co lai ti. Keimah mi buang mi nu vialte khuaitu pa ka si. Thantlang hrawng zong celh lomi ka si. Malaysia tiang. Asinain cu tluk i a hrutmi pa cu Khrih dawtnak ka van thei rawl ka van ul ka van ul Bible ca nih ka nazi pruk tina panga tina ka van rel tikah khan tluk i a puarmi pa nupi le zong ngaithiam kho lomi a penalty thinhangmi pa kha nupi pa kha atu ka nun nem ning ka hmu ka thinhang kho tung lo mi palhnak nih thiam ka vai foih cang ning ka fale pakhat khat te na man ngakchia chim nge lo mana e bawipa ka fa mang dah cawnpiak lo ka dak ka zia ka chim ding lai ti man cang fale sin zongah zia bak in langhter ka duh u le nau kan nun nih bia chim cang ahcun Pathian a cawlcang peng cu kaan tikin tikin vai sawh chih kan si nan Khrihfabu te zong ah hin mu ani pal ani pal iti lengmang la sin ani an a se pe an an buaiter chin mang la kha van ngei thiam ruama tikah Satan su na mi pu dah cun a ho man ne ti ko Satan zong ti ko a buai zong buai kho ti lo atu cu tu chan i biak sa ka chim cang ka na ngam zat ka ngam tawng si ti lawng ti Thinhung tuk ya. Na tuah lai lo. Khat mit nih hmuh khawh lomi thluachuah na herh lai lo. Atu lawng na zoh lai lo, a ra lai mi hi nu kum si kum na fale chan tiang na zoh lai thluachuah timi. Toidornak phen ah, mi ngaihthiamnak phen ah, mi chambaunak sinak i i theinak phen ah kha Jesuh a nun nem tuk nih ka thluak ka body ka thinlung a control tikah cun keimah mi puar pa cu nil nem ah kai cang cang. Rawl ul tukmi cu kan nun nih thluahmah cu. Cu ruangah kan timi cu Pathian nih an kammi hna nan co lai. A kan kammi cu cu rel cawk lo ra cang cu kan. Vancung kotka vawlei vawlei kotka thluachuah lu thluahmah cang cu. A cheu cu thluachuah umnak nan thei lo. Thazaang nan kawl cu lo Israel Bawipa nih zei ti a zut kho lomi tikuang tu an ka hlawt i a zut khomi tikuang mah ti ni sei. Pathian thluachuah umnak nan thei lo caah khin America ah thluachuah um lo, arena um lo, sushi dawr um lo, hi ka nun cu hi. Hi ka nunnak cati a put lai e, ka ti ka toidor nun ngaihthiam nun, fale zohchun awk tlak mi sinak nun ka nu cu ngaihthiam nun ngei tuk e, ai toidor tuk e, hi ka lawng ah hallelujah dawh ding si lo te. Kha bantuk rak tikah cun Pathian duhnak tuah nan duhnak ngan bik a chiami cu lunglawm in nan va si lai. Pathian nih nan duhnak tlinter lai ti. Zoh law Matthai ngan pa a paruk ka rel i a paruknak hi direct in hmu khawh indirect process in kalmi si le Matthai ngan panga a me pakhat a ra lai i paruknak level na phak tikah Pathian duhnak tuah na duhnak ngan bik si te lai. Mi ngaihthiam hi na ceih zong ceih lo zong ngaihthiam khawh te lai. Pathian a lawmtermi law te kha kan duhnak si cang caah hika hin lunglawm in nan va si ta Pathian nih aan kamhmi hna nan co lai ti tikah a kan kamhmi thluachuah vialte cu kha a si ai Pathian nih nan duhnak tlinter lai ti kha zeidah ngai zeidah nai tinhmi si na fale an vale tiang na duh maw na tu le tiang in thinlung thlarau dam tiang in na mui na sam tiang baban thop tiang in na hmurka theipar tampi tlai in tiang na duh maw Hi na lungthitum vialte a tlinter khotu cu Bawipa duhnak tuah na duhnak na bik si si la cu. Atu cu Pathian duhnak tlinter ngemam cu kanmah duhnak tlinter lawng te nu le va karlak zongah keimah bia keimah bia bia thlu seh ti bantuk ka mu. Nu zong nih keimah ti ning siseh, pa nih keimah ti ning siseh, Adam lungput Evi lungput. Khrihfabu zongah nangmah duh lo ve aw ka chim cang kha meeting tikah nan kut kut thling nan te tikah na holh ti lai lo. Mifim cu holh ti lo. Lawi nupi le va chim si lo. Va lawi le cangka va le va chim si lo. Da te in kut thling nih te cang cu. Si lo maw? Dai te num la cu kha kha zong kha tampi kan cawn cang kha cu chiah lo si. Cucaah mi ngaihthiam nih Bawipa a lawmhter. Toidor nih Bawipa a lawmhter. Mi lungfakter nih mi lungfakter lo nih Bawipa a lawmhter. Dinnak nih Bawipa a lawmhter. Cun a nawlngei nih Bawipa a lawmhter. Hi a co cangmi hna cu pekchanh zong zong kan nei. Ah, a luang thluahmah ka co te. Tuah hmanh, tuah hmanh. Ka piang thare hallelujah ti ka ti lawng dah lo, Pathian aw ka thei ti lawng dah lo. Pathian aw thei mi ṭhalo tam tuk ka duh lo. Kei duh fawn lo. Midang cungah zaangfahnak ngeimi cu lunglawm in an si dah Pathian nih an zaangfah ve hna lai ti. Vancung pennak a pek cangmi hna hi miphun thleidannak zong kan nei lo, Mirang zong kan dawt hna, Minak zong, Misen zong, Kawl zong, Lai zong, hopoh kan dawt hna. Zong phei ma zong a kan dawt dih hna. Mi cungah zaangfahnak kan nei dih, a piangthar lomi le bang cu zeitluk an lung an leng kan zong zei kan rel lo kan zawn ah kan zaangfah. Cu ke le tla thil thei. Kha ruangah pei Lai miphun kan dawt tuk caah atu siapa zong nih chim kha. Keimah ka nupi le ka fa sin kum bal lo. Ka nupi Australia te ka khan ka ra a khangai tu ma tap lengmang cu. Ka ka dawt kan ngai ka chet bak lo. Oh, Jesuh Khrih nih kan ca tuarmi fak rak tuar ve ko mu. Sui chi lian kan kan hmuh lai kan fale chan tiang. Khrih mai kan chuah tikah a ziam kho lomi sui chi kan hmuh lai. Ka capo mi cu khual kan tawn tak tuk in a zai zai ci su la cun mu Bawipa a hna tla lai lo. Mi nih ka sawm lo tikah cun kalnak ka nei lai. Zai kal khum cu tikah ka dawt kan capo mi si kan thei lu si. Amah kan nu a u upa bik khi Hakha mirum no lim kha kha nupi khi si Kim Cuai. Amah kha Pathian ai hrupi mi si tikah Amah nih hin thazaang pek peng. Hi tluk in cawnnak sang an tammi ah an sawm hna lo lio ah nang na va cawnnak kha nei lo hi tluk in Bawipa nih a hman tikah hin ka nau kan chung ka dah Pathian rian ṭuan lo Bawipa rak kun zungzal ko lawmhnak bia lawng lawng rak chim ka khat te zong khi bia ngeih nu lomi chim lai te khi nih hin thazaang pek tuk ve kan le cucaah cun Mi vialte miphun vialte cungah dawtnak kan neih caah kan atu ka fapa hi pa Stephen hi thluak ṭha mifim si Pathian nih ṭhannak pek pe nga le lema pakua sin a hniang cem si ka fa ka fa la kan fim bik si ale papa bihal kan duh ti le okay atu a si lo a luat cim in thu mong si khual le tlawng hi kan kom tuk ah a kan ham kan kan ham peng le chang pi si tu nak Kan i kom tukmi si tikah khual na tlawng tuk le kan ngai tuk ka duh lo. Na ka daw lo khual na tlawng peng. Ka lau ning cu keimah zong ka changvang nak si ve ma kha. Ephraim he kau na unau ka te thu bia ka ruat. Khual ka tlawn i keng tiang ni thlennak mu zuding tiang ni thlennak Khrihfabu ai ruahmi vialte mi zawn damnak kong ka chim ciammam cu a fi ve tikah papa sorry sorry tiah na chim bal lo. Nunu cu kanmah nih amah lah kan ngan deuh. Mirang mirang tu kan thiam dih. Phang hlah kanmah nih kan ṭhek thiam lai. Nangmah khual na tlawng peng ah ka mitthli a thla. Nai ah khan high school kha a graduation day ka si kaw Ephraim kha ka fa hi ani nan chin a tlai tuk tikah ka schedule a khat cang i ka um kho lai lo. Ephraim nih timi cu papa kei cu Pathian a ka zaangfah i ka nih cang. Chungkhat tampi na um unau tampi kan nei i sunglawi tein kan hmang lai. Na thawngṭha chimmi hi zapi nih chim khawhmi si lo. Na fale zong nih kan chim kho lo, ka, ka nu zong nih chim kho lo. Hi pei biapi deuh cu ti ti tak cang. Bawipa zaangfahnak thawngin family a buai tukmi an rak ka sawm i ai tong cel in ka nawl hna i zarkhat tuah ding ka ni thum ka tuah hna ka rak tlung kai tel kho ve. Ni thum lawng ka tuah nan thluachuah cu an nupa tu rawl thlun ka caah Khata khan miphun kan dawt tuk mi vialte kan dawt hna caah Pathian ca soisel zong kan i siang ah sian lo mi kan tangka zong kan sian dih Pathian kan ca sian lo mi nih mi nih cei cik cik te ṭhuat zong kan i siang lo ka chim na te ka nupi le ha siam ṭap cik cek nan ṭhuat hna le kan let na maw nemam nemam teira power thomik ni lo Na nih lih thawn an rel cu na mah cu Laimi vialte cu cu pasal ka si ve lo maw nusal ka si ve lo mei ti phun khin mu mah kha Satan a lung tuk cang lih lo ahcun a power a ṭhawng cun Pathian dah tak kan khan um kha lungthin a thiangmi cu lunglomi nan va si dah Pathian kha nan hmuh lai ti pariatnak ah Matthai ngan panga riannak pariatnak ah lungthin hi atu Laimi mi piangthar chu kha ba ngia timi vialte hi kan kan thinlung ah ai cawk timi si a chia kha Hallelujah ṭhawng zong mi lam zong an si viar kha ruangah kan chung i nun thianter hau na thinlung ṭha tein rian tuah si cang cu kan nunnak cet ti a put tiah ka chim cang kha ka thianter timi kha a fawi lo caah Na mi huat nun kha chuahter i ngaihthiam nun luhter hau. Keimah ve pi nai timi kha Satan lungput na neihmi kha chuahter i toidor nun luah hau ca khan na thluak tiang in na hmuh ning tiang na hmurka tiang rem dih nun cawn nun sersiam ti vial ca kha kha Mathai ngan panga min pret a phak tikah cun na thinlung a thiang te lai tu ma ko lungthin thiang tuk cang mi huat kan chung in ceih lo mi kong ceih ceih lo rawl ṭhalo ei man ceih ti lo tu ka Ti hmanh ah quality ṭhami kan ding, rawl zong ah ṭhami lawng kan duh. Kan taksa, kan thinlung, kan thlarau a dam dih. Thiang tein kan um caah Pathian pi na mit in hitin na hmuh na tinak si lo cu. Pathian biathli na theih cang lai. Cu ruangah thlarau thil, vawlei thil thleidan khawhnak lungthin nei lai. Pathian a ṭhawnnak a power vialte hi a konglam lawng thei si loin na thlarau mit na hmuh cang lai. Thil vialte na hmuh ning ai dan tik ahcun Pathian kan hmuh lai. Hmailei kong ah ṭihmi lung na theih na nei ti le kamah pawl nih ṭihmi lung nei ti bil kan pe kho te hnga maw? Ka fale an sual te hnga eh kan rian si lo kan mi rian cu Bawipa lawmhter lawng si. Bawipa nih zeitluk fa sual kan khawh mitthi man nunter. Tutan kan kan i cawnpiak mi vialte ṭha te na follow ahcun phang duh hlah vancung rami chuah si tang lai. Lungthin a thiangmi nih Pathian an hmu ee. Kanmah pawl in Pathian sunparnak khuaruahhar kan hmuh peng caah vawlei kin ka tang ka chia cang si nang sian pakhat man cek tung lo mi ngaihthiam ding pakhat zong ka rak zong ah Bawipa nih ngaihthiam ding nei lo mi bia thar ka si caah a ka dawt tuk i ngaihthiam ding bia ka pek cang hi ti zong na thei kho rih tung lo ngaihthiam ding nei lo mi cu Bawipa nih dawt tuk hna caah na secretary maw na pastor maw na chairman maw an pek lai nangmah pa hi tawng si ti caan pui na sung zeitin man kho lo eh Bawipa nih a ka dawt tuk caah ngaihthiam ding a ka pek cang kawl kong ṭha si ti na ti ahcun ah a thluachuah a caan cu na nupi an pek lai na ti a caan cu na fa an pek lai na va an pek lai nin pa nih rian ṭuan pek lai sung hlah zumtu ca min puai ti chiat ti na pek na sung ah zeitin tla ta nga na ol lo ta kai kho mai kai kho la eh ol pe cu zumtu ca min puai A camipuai har deuhdeuh, a catang sang deuhdeuh. Tang a camipuai nakin tang a camipuai har deuh. Bawipa nih joy sa nan duh tikah armi ra ti lai. Ka kha Bawipa nih kan cawn. Cucaah cun pei Leviticus ngan pakul relak 26 ah nannih cu keimah ca ah mithiang nan si lai. Zeicahtiah keimah Bawipa cu ka thiang i nannih cu keimah ta nan si nakhnga midang sinin kan thleidan hna. Thinlung thiang, hmuhning thiang, ei thiang, Jesuh Khrist ca thianghlim tukmi ca kha khan hi vawlei mi misual mi hna sin kan thleidan hna. Ka sunparnak langhtertu ding kan thim hna. Thianghlim te nung dingah ai ngaithiam dingah ai toidor dingah midang tampi kan cawn cang kha dawtnak cu thachia na ruat i Ah, mi cungah zaangfahnak a ngei ti. Korin kuat khat a ngan 13 a me pali ah. Korin kuat khat a ngan 13 me pali. Dawtnak cu thlachiat a ruat i ti kha thlachiat a ruat. Buaibai duh lo a lung a sau kha. Khrihfabu ah na piangthar ko na na pem dih lo ahcun thlachiat na ruat lai lo a buai tuk lai kha. Mi cungah zaangfahnak a ngei. Dawtnak a nah chuak lo, a lung a puam lo, aa phorhlaw lo kha nan i phorhlaw maw, nan lu a puam maw, nahchuah nan ngei maw? Ei, thlachiat cu nan ruat maw, zaangfahnak cu mi cung nan ngei maw kha? Dawtnak cu thlabulbul khua sa bal lo, amah zawn lawng ai ruat lo, a thil a tawi lo. Tuchan mi piangthar he cun ai kalh hi cross bak si. Palnak kha ai cinken peng lo a van ti hoi hi na mah Khrihfabu cu ai rem hai hi. Cabuai sai ko si ti. Nupi le palnak na cinken zungzal pasal tlai lo pa. Va le chung palnak i cinken zungzal ai Satan nih dehmi pa. Cucaah hi kan Khrihfabu zongah nan chiami palnak i cinken ti hlah santlaihnak nei lo. Pastor zong secretary zong hai ka khin nu bu ka ko mi palnak i cinken len hlah. Bawipa nih na palnak i cinken pek sa hela thla kha. Palnak aa cinken peng lo. Dawtnak cu midang sualnak cungah khan diriam in um lo. Biatak tu khan aa lawm. Ah, sermon ah lawm na sau tuk cang la. Dawtnak cu a lung a dong bal lo. Zumhnak a ngei, ruahchannak a ngei, a lung a sau i thinfual. Khrihfabu bawimanak chung an dawh dawtmi le nau hna. Innchung kurkar bawimanak ka hin dawh kan i dawhnak ca lang cu. Jesuh Khrih a mui ai dawh tuknak cu bawimanak hmun ah kan dawh a lang awk si cu. Pulpit lawng i hallelujah timi thlak thin tawi khawh chung tawi mi sual lai kan zungzal ah ṭapi phu kan tam tuk eh. Nanmah lawng vulei mi thei ka chim mi cu Laimi vialte ho thei ka chim mi si. Hruaitu tu vialte ca chim mi cu mi le mi karah remnak sertu cu lunglawm mi an si. Pathian nih ka fa tiah. Buaibainak ah remnak sertu, sikṭhiannak ah remnak ser lengmang tu hna hi mi zei kan si. Jesuh nih chung le ruai keimah ka timi cu nu ve aw Bawipa na ka zaangfah le ti kan i ṭhen bak la tiah ani thla ai khiak mi hi ka va kal ah cun fot. Sazapa na phungchim ngei tuk cang le kan pa nih lung ai duh le ka ca le ka nu le ka pa zong hong ka chim lo kan i ṭhen bak la ka tak la nan Khrihfabu khi ni ke thla ra la ka um rih. Dai ka va kal tikah an i ṭhen ve. Bawipa zaangfahnak tho kei nih ka timi cu keimah nih kan fohmi hna cu nan co ve lai. Mi le mi kara Pathian le minung ai rem kho ti lomi zui sabah vialte pei Pathian le amah minung kan rem tak cu. Khata khan Pathian nih ka fa ka mai ka ngai tak tuk thluachuah cu rak Zeiruang dah thluachuah ka chim ti zumtu Pathian nawl ngaimi thluachuah nan hmuh lai. Zumtu Pathian ve aw na pianthar na na kum le na kum ra si cang i lei thluachuah van thluachuah van thluachuah zei fale pianthar viar toidor nun ne thiam nun a nawl ne dinnak pechan nun ne vialte na khakha vancung thluachuah vawlei toidor nun na na inn vialte na thleng kho la lo kha Bawipa nawl ngaimi sinak Hika khuapi an in zor na Bawipa nawl ngai ai cawk kho lo. Ka kha vancung thluachuah thleidannak caan in ka timi si. Cuahcun remnak sertu nan si lai. Ka kha kanmah si loin kan chung ummi Jesuh nih bia ka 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 ni kan van chim tikah mi rem ding. Ah, tete khan cawk sual. Pakhat hna nupa cu khi ni ki tlak le ṭhen lai. An rak i suai diam cang le aw. Phungchim ka he tara thlang le ka phungchim family kong ka van cawnpiak hna tikah cun an lawi pa kan nupa nih ka zoh le kan an ti le zeitik man ka ṭhin ti lo tu tiang an a sau cang pakhat hna cu an rum khawh ning ai ṭhen deh mah lo pek cu atu lo cun lungchin ka va kal Bawipa nih a rem ding an pa nih zeiti zapa Ah, ka si restaurant ei mi vialte hna hi Mirang lawng te sel kan pawk lai mi zong bun miphun dang zong bun. Khi hna pawl ka zan ka cui la ka ni so la ka pang lawyer pakhat ka ni pe. Sipuai business mind ka nei khawnak dingah saza tuk mi ka nei ti. Inn chung ko ka ri huai na kong na thlarau le pe men thu lam hi. Atu lawng lo fiang. Kan inn chung ko ka ri ti a buai di ti keimah ruang a si ro thil kan nu peng ka pu ti cho. Keimah nih ka ceih te ka thut. Nangmah pa san te lo hin nan dawr hi na Pathian si cang hi. Bia ka zong na phalo, chira chi ka zong nai lak ti na fial cang. Cu ruang in chuman ni tim cang nangmah pa ruang. An pastor te ka chim lo. Ani cu weekend cu busy tuk mi si thla voi hnih tam mi cu hnu ah an cheu hna che an lung le tam tuk. An pastor te lung tuk cu lawng si loin ve kha fa an fale kha an tam lo ca an ti tangka tampi nei mi cabawm chung tangka se nan fa min rak tel biak nak che Bawipa ka fa ca tel ti hi an chia mi lawng zapi chia la che si ti cu Bawipa nih ka tuah ti bian tuah ca khan ti Cu tluk an dawt thlang i nikhat ah thongruk a manmi thonga le zanga nikhat lawng ah cu a manmi tia bak cu dawt thawk chuah pek ṭhan. An menu te han an suai le si cu a min si. Ti ve awk cu telephone in te phan in thla ban pe atu le bang cu thing company a lu chi a rum ning van tong cang. Kan in cawnpiak hna ning te tuahmi cu van ton ka bawi kan piak hna lai. Ṭah bu zong mi ngaithiam mi pawl cu chuah in nan lai. Ai toidor mi thluachuah nan co lai. Kha cu van tak si law zing ti si. Pat parhan ah cun Pathian nih tuah u a timi tuah ruangah hremnak ingmi cu lunglawm in nan va si lai. Vancung pennak nanmah ta a si ti. I hleikhatnak ah cun nannih cu ka zultu nan si ruangah mi nih an in nihsawh hna i an in hrem hna i lih a phunphun in puh hna tikah nan ca lunglawmh awk va si dah ti. A va mak kha chairman pa lih le lih in puh thlum ah na si nai lawm kho la maw? Sayapa kha hi Bible hi zo hi Pastor Khrihfa pa nu pa nan ṭuan ruangah hremnak ngaingai cu nan tong lo hi kan tong cio lo hi. An in nihsawh hna i lila na ṭha ngai ko na lilawng te pu tikah nan ca lung lo awk va si dah. Ka duh phung tuk si vancung pennak pemi kan ca si. Dawtmi le na kan sia pa zong soisel te le tong peng ko lai. Nan tong cio la khau ko. Tuah me aw na thluak zong hin aw. Nanmah kanmah te hna si lo Jesuh Pathian Fapa man cu cu a chungah khuachia hoi ti chel khuachia bawi sin ti chel ah Jesuh cu an dih sawh cu a let hna maw let hlah a let lo re Peter le Johan na kho an thlacamnak khuachia mi zaw mi an den an dam an van dam tikah ah an tlaih hna le thong an thlak cei cik cek tein an vet hna nan ca lung a bong a si dah thi dawtmi na hna hi thawng thang thei cang hnuin thluachuah han piak thiam cang cucaah ka hin lamkaltu an panga relnak 40 ah lamkaltu kha an auh hna i fung in an tuk hna Jesuh min in bia chim hrimhrim ti hlah u tiah an ti hna an thlah hna Khawmsin pumhnak ah cun lamkaltu pawl cu an chuak i Jesuh min ruangah Pathian nih ningzah in aw nan i thlak tiah a ruah hna caah an lung ai lawm ngaingai. Kan Pathian min thiang dang si ko seh. Nupa, Khrihfa pa, evangelist, pastor kan sinak kan sual ruangah si loin Khrih sal kan sinak fel taktak kan ṭuan ruangah hin thangchiat soiselnak tampi nan in tikah lungruk mawk ka si dah ti le a thluachuah ngan tuk le zoh law lamkaltu pawl hi soisel lawng si lo fung ceilak an tuk hna le ti Jesuh min ruangah soisel awk kan i tla an lung ai lawm ngai ti ah dawtmi le nau hna hi thawngṭha pem ve law Khrihfabu buaibai buaikai nu le va thleng zong um lai. Atu cu Laimi pawl cu ka khuaruahhar tuk le. Vei lo ah Norway ah crusade ka kal le an Khrihfabu ka hon ṭhan te chi le Khrihfabu ṭhanchonak cu kan cawn ti lai. An Khrihfabu biatein lawm le dakaw a rak phan ciami hna nih khin a min an rak sak ning cu a nawngpa min fin lawn tampi ca hi te kan rem hau ti le an va te an el el le bul che tu man hruti ni ka chim kha kutip pi hau mi lo se lo cho bawipa a ṭih lo mi mi fim lo mirang pawl an khuaruahhar tuk le a cu ruak cu man kuhi an fale pawl hi kan fale pawl thi tia pawl hi ai kopi zong an i ṭhen dih tikah kan i pum ti lo ti An i ṭhen ka ruang an fale vialte an i pum dih ti lo. An nu le pa cu an zoh ve zoh. Khrihfabu puai ti hna le i ṭhen lo ti hna. Ka chuahpi hna kha lawng si loin fale tiang hrawng cang. Ai dawm zong an i daw kho ti lo. An i pum lai sin an thin hang cang. Dawtmi u le nau hna kan fale ca bek kan phan nan ti ni lo maw? Ngei ciam nun nei mi fale dawt si cu ngei toi ton nun rol cang ti ti te. Sikciannak hmun le buaibainak hmun ah cun pei kan i dawhnak cu langhter ding si cu pangpar dawh ti cu. Mi tini na lung an fa cun leh lo. Ah, Pathian nih kan thiam lo cu Pathian hang tuk eh. Moses kha a hung upat tikah Faro fanu fapa si a duhter lo tuk a zumhnak a si. Sualnak chung i caan tawite chung um i a chung i nom kha a i nomnak in Pathian mi hna sin i sifah in kai thim deuh ti. Hebrew leikhat a me 24 ah zohhmanh sifah in buaibainak lakah temtuar nun Khrih caah Hebrew an le kan mi 24 Moses kha a hung pat tikah Faro a rum taktakmi ram khat uktu a rum taktakmi fanu fapa si a duhter lo tu kha zumhnak si ti cu ka chung cu sual tuah le zu lo tu hna chung rum kha cu zei ruangah hmailei i khi thluachuah kha hmuh thiam ca ti cun Pathian mi hna sin in sifah kai thim ti hi tahchunhnak ah mu hmailei hon kon tik chim hlah te lai tahchunhnak ah a piangtharmi pawl an pem lo tuk le kan pastor piangthar lo kan Khrihfa pa pawl piangthar lo an ti le a piangthar group kha an i tuai ni tuai ni tuai le bu chuan hmang cu kha cu a thi mi rak thi le nung mi kan nung la tinak so pakhat na bu Australia ti ko ni bu am khui abu mi cu chim lo bu lian pi sin an pastor pa kha Baptist cu kan nih Baptist cu Baptist ka si ve cu mu thla lei pem lo deuh tikah cun evangelist sawm hi ma duh ti lo American phak a si le an ram phak ka deuh si fawn An member ding evangelist sawm kan duh tuk cang innka khar dih ruai. A chungah a group pakhat thawk an thawk ei thek chuak min khat chuak. Cu zong ah cun a duh hlei lo. A um tu ning ah cun chuak lo kan doh. E kha thla kan cam lengmang lai i kan pastor thinlung bia chim ti lai. Ṭha ko lo maw? Chuahtak si lo. Nan umnak hmun kan umnak cio Pathian sunparnak nan langhter. Ngaihthiam nun ah lungsau. Pastor te ca rawl ho le member ca ca kha bantuk kan hung cawn kha tikah ani pastor pa nih ai cin ve lo le a khua le pengtlang vialte a member cu mi lo lo chuah chuahpi lo na a kam lakah a tam cem kha hruaitu nei lo ma a um ko cang. Pastor pahnih an nei nain nu ve si le a tlamtling lo deuh ti ko lai mu. Kawlram ah Baptist pastor ah piangthar bik cemmi kan uar bak men sawm le atu a van hruai hna le kha an khua Khrihfabu lian cem ai cem biakinn lian cem. Cunai kan zan hnih chung ka vung ciamam le an pastor pa ai lawm tuk ai crusade hi kan tuah zungzal le tuten bantuk hi um bal lo. Vancung pennak na timi keimah hin ti ka rak thei lo. A caan cun ka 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 theih pah la maw ti na van chim te ka rak thei lo. Pension man lak ka za cang. Member nih ka dawt tuk caah na ṭuan khawh chung na ṭuan lai ka ti le hiti hin ka um peng le biakinn pei zarh pani zing bantuk an tam peng cu ai thawh le capo se thiam pa le ti a donghnak ni ah khan tu chun a hram thok sila ka va duh dah timi cu an ngun keng nih keimah ka nupi nau cu za chung an nu cu kan cheu rat ani cu cheu rat ka chim cu a tam tuk kan kho atu hi ro an di kho ti lo cu lawng si lo zan zan kan i chawn cu mu zan lei ro ei lo mi kum 50 hrawng hna ka ci zan lei ro ei ti ka cawn piak hna cun hi ti hi ka va cawn piak hna cu a man tuk nak ah dawh cawk ding kha um ti lo cu mu a min le thei ko zong an kawl hmu lo tikah a min ah saza chun ti Australia kon lo tikah company pawl kha hi ti man na ruang keimah ka si ti lai ka hong ti na lai ram. Sihmanhsehlaw ahohmanh nih sual phawt phung si lo. Ruang cu ti tuchun i mithin tawipa hi van i thleng riangmang i thil sau cang kho si cu. Tuchun i zuri pa timi hi van cawn piak i thlen i ni sawmi hna ro van ruat cu nanmah phung le lam tlai Pathian nih nan chawk tak hna. Keimah tam tam tuk chawk tak hna si. Hohmanh nih sual kan ṭha lo. Ani pa cu thi tawi tuk ti awk ṭha lo. Rawl na uli van ve ahcun a chawk pek ko hna la kha. Keimah ka nu le ka pa ti ka chawk kan na na mu ko te kha. Culah cun mi mi sia ruang mi sia ruang i nihsawh inn cu ti kha Jesuh ruang i nihsawh thlanglam inn cu i Egypt ram chawhlawn vialte rak an sung deuh a rel ti. Ah, Jesuh Khrih ruangah hin nan ngeih in chiatter ko hna lai, soi ko hna lai. Ṭap lak zong ṭhut ko hna lai. Zoh hmanh. I lung tuk le chawhlawn Egypt ram i Pharaoh inn chung kha rumnak vialte na ai thim deuh ti bak ko. Kai thim bak ve cu. Sut si tu a thiam taktak mi si ke. Atu hi ti nama bantuk tangka kawl lung le millionaire ka si dah sau tuk cang. Para ṭha ka si. Susi tu ka thiam ning kan chim ka chim ti hna hnu ah. Kan nih chan ah cun te a chim hna he a ṭha mi lo chim mi kha tim ta cu. Hi lio chan Japan pa min company hi lawng ram hlan ah cun min Japan pa min thang tuk le nazi pakhat bu som tu kho. Keimah nih nazi pakhat bu som ni tu. Susi dawr i hawi dang nih Thong hnih an zur ah thong thong hnih le zanga ka man tikah cun hawi dang lak ah thong khat le zur kan pek ah thong hnih le zur kan ka pek ve. Ka kut ai dawh tuk caah ka siti training kai hmuh lai dawh dih ve. Ka tak su. Ka rum kanmah Khrihfabu zong ah khin ti Hasia pa cu zei tuah ko ai biatak tuk le atu hi Pathian ah tal ai biatak tuk le hi si ko hi. Hihi Pathian rian rak ṭuan la selaw millionaire si cang lai nan thei ko si tiah an chim ko cu. Na khan Vancouver ah Canada khin thlakhat ka um le ka le khin an pastor pa pa fim bak si sia cheu ka mu a ka zo le ah sia chum cu Pathian bia na chim lo han co ve bak na si na ti nai bak tak thla zong na cam bak ve le na sual lio zong nai bak tak na rak sual bak la ti cho camo a si an ni khua na cu keimah thawng ṭha nge dang thil chuak in tam tuk ti Mi sawmi te ro um cang cu. Na ni zong hi mu atu ni te ka na fa mi sawmi um cang ro um cang ti la cu. Kha van kal rih silo. Messiah ruang i nihsawh mu thlang lam te in cu Egypt ram i Pharaoh te in chung ko kal i chawhlawn vialte nakin a sung deuh a rel. Cucu zeicahdah a si tiah hmailei hmuh laimi laksawng kha aa ruah chih caah a si. Hmailei chan na zoh lai. A ra laimi thil vancung thluachuah kha ai hmuh ai ruah chih caah a si. Cucaah cun khoina zi aw kha pathum le cheu te hong siap chairman yak ti tak hoya ti kan ti tawn ti le tu he kei hi keimah cu ka van nawn kha Korea ka tlawmpal ah zuang ding si ti ka ka van lak tak palai ko mu kha hitin a ti kha ka zultu nan si ruangah lih a phunphun nan puh hna i an in sasat an in hrem hna tikah lung nan lung lung ti cu ka ti cu Mathai ngan hlei nga Mathai ngan panga le lak ni phak tikah cun nan lung i lawm u law nan tha nuam ko u mi zeidah ai lawm kho lai vancung pennak pekmi kan lawm soisel tam deuh deuh e ka thluachuah lian deuh deuh cang lai ti kan thei an tan kan kan tha kan chiat deuh deuh bawipa ngan peng soisel cu bawipa phu bawi na cai a thluachuah ngan Zeicahtiah vancung khua khin laksawng tampi chiahpiak nan si ko ti Bawipa min thiang a si ko si. Vancung khua laksawng tampi chiahmi cu vancung lawng na co la lo cu. Hi na nun chungah hin na fale cung hong tla lo hin nanmah cu na tla lai. Vancung vancung in kan co dingmi cu hi kan dawtu vawlei cung thluahmah si cu. Cu a hmu thiam ding an si. A biapi tuk ve cucaah cun cu bantuk cun pei nan hlan i a rak ummi profet kha an rak hrem hna cu ti. Hleithumnak ah cun nannih cu vawlei cite nan si, sihmanhsehlaw cite kha alnak a lo ahcun zeitindah alter ṭhan khawh si ti lai? Santlaihnak kha a ngeih a ngeih ti lo ah caah hlonh awk le lamh awk men a si ko cang ti. Hihi a cheu nih cun an chan ngai ding i keimah hi ding ka ti. Evangelist kan uar tukmi hmanh hi nu te hna an thluk ahcun an diam rik ngai ti lo. Alnak ti. Mi nih zei rel lo mi ah chuah cang. Asinain ni 20 te hna rawl an van ul i sual phuannak in nunnak pek in an nunnak an van thlebauh ṭhan tikah Bawi David man kha Bawipa nawl caah ni sarih chung rawl ei lo kan rawl ul ca Pathian nih thluachuah rel co a pek cu David cu keimah duh ding thinlung a pumi si sualnak fak tuk a tuah nain kha pin ah tuah ti lo a ti le a min thang taktak mi Jesuh hringsortu ah kan serpiak kha bantuk khan minung hi palh khawh si ko e asinain palh peng lo kha biapi tuk mu Beka zawn ah chimmi cu zeiti mah kha rawl van ulh ṭhan tikah kan thlum ṭhan lai mu tuchun ni ah hika hin lunglawm te rak um ko rih problem problem pakhat khat ruangah bawipa nak fak piak na tuah sual minung a pal khomi kan si kha bantuk ruang na thlum na nak di kho ko mi thinlung ah na di kho ko a poi lo na tha chia bawipa ka ram ah rawl ni nga ni thum ni sin na ul ṭhan lo bawipa sinah bawmhnak hal law bawipa nih a zaangfah tikah cun na mitthli he bulbit ah tete na khang te lai i mi vialte ca ṭhubal mi si ṭhan te lai. Cu nih ka chim ṭhanmi cu nannih cu vawlei ceunak nan si ti. Tlang cungah tlangmi khua cu zeihmanh nih phen kho lo. Tuan deuh ka chim bantuk khan tlang cungah tlangmi khua cu inn chung zong in lang, inn leng zong in khuaka pawl lang dih. Kan pianthar le Khrih muisam kan kennak hi hi pulpit cung lawng a si lo. Mi hmai le kan i thawk sim lawng si lo. Family na khin kan inn chungah kan nupi le kan fale ma khin pulpit ah ser hau. Kan i dawhnak taktak nupi le ngaihthiam a haunak zawn van ngaihthiam kha tlang cungah tlangmi khua. Upa meeting nu nupa meeting Khrihfa pa meeting van tuah tikah buaibainak ah remnak sertu le ai toidor mi minung fa ter duh lomi kha tlang cungah tlangmi khua an si. Mawṭaw ka mong zongah Pathian nih a ka hmuh peng ti mi rianṭuan zongah boss ti hmuh lo Bawipa nih a ka hmuh peng. Tlang cungah tlangmi khua. Atu cu ka chim te. Boss te nih hmuh i i felter no. Boss te kal i a kholmi pawl. Chongkhumi pawl. Piangthar mi rak khol ti bis. Mawṭaw ka mong i palek um lo i vir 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 a rak khawh chung rak i mong i palik mu i huam san te mong i kha piang thar hnok tuah ti hna an in thleh cun nai mu chok lo ka zaban ber ta ko si camawk sei mi se mu cucaah Nannih kannih cu hika Pathian dawtmi IJBC Khrihfabu cu a pal maw? Ha? ILBC a si ko cu. Pulpit zong ah nan dawh ti lai ko. Mi lung a fahter lomi zultu. Miding fel ngaihthiam ning neimi Khrihfabu ah phurit ka si sual maw? Khrihfabu caah a thlum balmi ka si. Kam na hmurka nih Pathian lung a fahter sual maw? Minung lung fahter Pathian lung fah sual. A duh lo. Kha kal. Ziruang Pathian na tawk lo mu ko lo ti kha. Cu ruang kan kal si law nannih cu a saka ahohmanh nih meifar an van tikah kho in khuh bal lo. Mei vannak lung cung tu khan an chiah i innchung kha a ceu. Zero hei mei kan van hmun ah an sok. A ceumi thil aa dawhmi thil cu aho paoh nih kan duh. A rim a chiami ai dawh lomi khi a ceu nan duh lo. Kei cu khat German ah khual kan tlawng le hlei hlei sau bi kan kai. Pastor pa kan kai le vizim lo khi misual pawl nih khin sitama pawl nih khin hlei bak ah an ek an rak ek cu a rim a nam khur in khur su pastor pas an hai phi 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 ti pa mi pa ka hmai ah kham lo tuk le za pa na kan kham ko a poi kho tlawmpal a poi poi vik a ka fa tu che minung ni min ṭhat le a rim a ai dawh lo mi hi e rim hi a thei kho lomi hna ra tam tuk minung hi rimhmui he rimchia thei kho lomi hna lakah hi e rim thei thluachuah si lo maw ti sia ba hi e rim kan theih khawhmi Pathian thluachuah si ziah ti ka dua tuchan zultu nih hin a rimhmui lawng thei kan duh a rimchia mi thei kan duh lo Cun hi rim a mui pek, a thu pek, theih a duh tuk nain theih khawh lomi Laimi hmanh a ram tam tuk cu. Pathian thluachuah si a ka zoh. Ah, si cu kei cu na thlarau ram thu ka phan ko. Kei zong Bawipa rak chim awk ei thiam cu. Cu ruangah cun kan rimhmuinak hi a thumi na ka lak phak. Siknak thiannak hmun ka lak phak. Dawtmi run ka piang thak ti lawng sang Meifar inn chung a muimi kan van tik a ceuh mi mui vialte. Nangmah cu vanmi mei inn bantuk re siknak hmun ah daihnak chuahtertu biaelnak hmun ah daihnak chuahtertu ka ti kha. Meeting tu ah na dir zong lo hmanh ah ziah mei pa dir bal hnga lo timi pa. Pulpit na kai lo nak sa hmanh ah ziah mei kai bal hnga lo kan ngai tuk e timi pa. Pathian na ṭih lo ahcun maw nangmah meeting tel dah tel lo an duh deuh la ti kha. Cucaah cun nan thiam cio lo kan thiam cio lo cawn ding keimah cu ka cawn ding thiam ve. Kha caah mi vialte a ceutu e ka pa nun ai dawh khawh ne ka nu nun ai dawh khawh ne ngaihthiam nun khawh ne timi si ding ka pa ka nu nawl kai cawn lai timi si kha caah khan Khrihfabu zongah ani pa nun khi cawn ding si ani nu nun khi cawn ding si a lung a sau a thin fuan timi si kha nan zuam lai na mah chuan si lai hika lei hin mu sermon pakhat a ra na khan tawi te ka chim lai kong ko lai mu sihmanhsehlaw hmailei kan rat te kan chim ṭhan ti lai Jeu ngan pathum relnak hi si Cunglei a rami fimnak cu a hmasa bik ah thiam. Vancung in a rami Pathian Pathian Jesuh Khrist in a rami chunglei ka a lutmi cu a hmasa bik ah thiang i ti dai te le nim te le um. Hawikom cungah ṭha. Midang zaangfahnak in a khat i thil ṭha tampi vancung rami fimnak vancung pennak kan mi hi kan ngeihthiam na tlai mi lungfahter lo tlai biathlum ni na tlai a ṭhami lo thil ṭha tampi a tlai Bawipa nu ngai si thleidannak zeihmanh a ngei lo a zer zong zer lo cu cunglei fimnak si ka fim ko nai ti nain a cunglei kan zoh tikah na lungchung nih huatnak zertiannak na neih ahcun Pathian sin rami fimnak si lo Satan sin rami khuachia sin rami fimnak atu minung tampi nih kan neihmi vancung fimnak si lo nuhin na in hin chihmi hell ding zong nih neihmi fimnak sung a neimi tam vancung pennak fimnak na kawl hau kha ca khan Bawipa nih kan zaangfah seh cu bantuk in nannih nan ceunak zong cu mi hmai ah ceu ve awk a si Mi hmai mipi hmai ceu a si. Na hmurka thei pa, na mit au thei pa, mu na nuncan ziaza, na kut ke thei pa tampi a tlaimi si hau ti si. Le cun cutin cuticun thil ṭha nan tuahmi ruangah thil ṭha nan tuahmi kha an hmu lai i vancung i um in nan pa kha an thangṭhat khawh lai. Nan nunnak i a tlaimi thil ṭha vialte le nan thluachuah an zoh tikah ee amah nu amah pa zoh hin Pathian um ti lo. Keimah hi minung tampi nih ka kawi le pawl cathiam pawl mirang thiam pawl Australia mi pawl nih nangmah zoh ah hin Pathian um ko ti the thlen ding kan Khrihfabu kong kan chim cang kha na kha hasia pa hi zoh ah Pathian um ko ti la ai thok ka cun kan lungre rak thei ngai na atu cu kan Khrihfabu hmanh ah phungchim ti awk ṭha ti caan nei ti lo an in nen lo nan nan nupi nan fal he Cucun kanmah bantuk si kan duh cang lai. Na zia kan neih ve an duh lai. Na fapa bantuk na fanu bantuk neih dih an duh lai. Na zia bantuk cawn duh lai. Nangmah ruangah Pathian min thang cang lai. Tuak hmanh. Cucu Bawipa nih kan cawnpiak mi si. Mi chambau ka si ti ai hmanh mi cu lawmi nan va si dah vancung pennak nanmah ta si e. Dawtmi Khrihfabu hna zeitluk in dah kan chambau. Bible ca kan chambau. Thlacam kan chambau. Mi kan ngaithiam hna lo. Kanmah sualnak kan hmu kho lo. Mi sual lawng kan hmu. Kan i toidor lo. Kan dingfel. Mi lungfahnak tuah lo mu zeitluk in dah kan chambau. Kan chungchuak kan fale nih kan nun cung lawng ṭha lomi cu zeitindah hell ah nan tla lai tinak si lo nun tam tuk nan cawn dih hau tinak thluachuah hmurtu pa nan tla lai. Kan dihlak te ca Bawipa nih chuah lam ko seh. Amen.